Mergangali komoko Ebo kebir mesida dodira japsi kumako tabas Kaila pi kumapa merkati komoko Shoja di keroko Mergangali Ilbuutenya taganama waliin seenne san irratti hundoyne gama qabsoo teenya gama falmaa keenya sosoon dirqama keenyaan isinin jaamaal jettanis kanuma nuti jabaanni akkuma isinin jeesani wanni amma nu barbaachisu karaa tokko deemu wal dhaga'u wal jala deemu nuti wanni bara dhufaa dabra bara 150 guutuu biyya tana keessatti biyyuma abbaa keenya handhuura biyya teenya irratti gabroomuuf hin jiru qabeenya keenya fi dachii teenya fi lafa teenya fi lafee teenya irratti wanni gabroomnuuf hin jirtu gama falmaa qabsoodhaa soso'uudha qaba. Wanti abbaan keenya nuun jee waan bareedaadha jaallan kanarratti hundaa'uudhaan waan tokko jira bakka kana inni dura Oromiyaa tana nama hedduu saamuu barbaade diinni afaan banatee afoo dhaabbatee ka eeggatu baay'eetu jira daanguma keenya kanaahuu lafee teenyaan utubnee eeguun boqannaa nu harkachiisuun qabdu sa'aan itti boqotan hafee jira du'aanis boqonnee jirraa hubadhaa hirribaanis boqonnee turreemi arraa booda rafuus hin qabnu du'uus hin qabnu daangaa keenya namuu seenee akkuma ooyiruu abbaa isaa waan fedhe fuudhee waan fedhe hatee kaanis wanni juun hin barbaachisu arrarraa eegallee karaa abbaan keenya nu jee kana qabanne woboonis falmaa itti jira woboo cinaa dhaabbachuun dirqama uummata Oromooti ammoo tahee daangaa ofii kabachisiisaati woboo cinaas dhaabbata namni akkasii miti ammarraa eegallee akka mataa kiyyaatti waan na fakkaatu nin godha jeetiin amana abdiis qaba birra daangaa kiyya na cinaadhaan womti feete yoo dhufteewu hin seenu diinni barnuti bakka takka asirratti waan siidaa yoo nuti waboo teenya sanii wajji dhaabbanne diinni nu keessa seenuu hin danda'u wanni diinni itti nu cabsee hamma amma dura nu keessa seenee nurraa iccitii argatee iccitii teenyan diina keenya wanni dhaaba keenyatti bobba'uudhani ila ammaan tanaa asiin nu afan haa yaadannu mee 90 takka akka nu godhan waa'ee 90 takkaa sun akka lammaffaa irraa nuti hin deebine kanarratti hojjechuudha qabna xiqqaa halkaniif guyyaa lafaa kaane daangaa Oromiyaa wahuma miilaanuu seenaa hotteen eeguu qabna nama biraa taatee abbummaan fedhe daangaa keenya seenuun heeraa ala hin dhiifnu. Asirratti anis yaadaan qaba yaadni nan qabu yaada abbaan keenya jee inni fudhanna ni fudhanna duraanuu yaada walii fudhachuu dhabuu fi gartee waan abbaan keenya jiru fi waan gartee inni nuuf itti catu inni nuuf itti dhiigi inni nuuf itti tumame jiru dhaga'uu dhabuudhaani dila kana qaawa fi bannee ifnanyee ilaa ammaa boohutti jira waggaa 150 guutuu nuti ilmaan Oromoodha abaabuloo keenyarraa akaakuyyoorraa boohaatu masgeen hanga arraan tanaa booyi kun nurraa hin jenne karaan booya kana ittiin firraa hambifnu karaa tokkicha falmaa san qofa karaa kalafeetti nuu cabe irra deemu san qofa karaa inni itti nuu du'e ilaa ammaa itti hidhamu itti cafaqamu itti du'u karaa ilaa ammaa itti boohaa jiru kana malee akka hin jirre akkuma abbaan keenya jee Seka atokuma ke komoko ordinary fasi seka ordinary fachi seka ordinary fachi seka tumamne Oromiyaadhaaf jecha ajjeefamne saamamne waan ta'eef akka Oromootti kaanee falmachuu fi daangaa keenya saraaranne Oromiyaa teenya tana tiifachuun nuuf jiraan jaanilleen jecha abbaan keenya kun nuun jee niin dhugoomsattiin amana kana deeggareetiin isinis akkam jettan ammarraa eegalle namoota nuti qeeroon nu qofa osoo hin ta'in nuti qeeroon baataan keenya kan biraatiif qeerroo ta'e xiqqaa kan ta'e guddaa kan ta'e namu walirratti eeguun qabna kanaafumma namuu dirqama inni isarra jiru kan dura jiru jechuudha fakkaataa keenyaas nutiis biyya teenya kophattiis ta'ee diinuma seenu gamtaanis ta'ee bakka garre diina keenya hin dhiifne halkanii fi guyyaa nama dachii Oromiyaa seenu tiisuu qabna abbaa keenya tana baay'ee galatoomi gorsa kana nu kan nu qayti fayyaa tahaa gorsa kiyya kana fudhattanii isinilleen na dhageessanii naa wajjin waan kanarratti daandii tanarratti naa wajji deebi'uu keessaniif galatooma wannin ani isinii dhaamu waa jiraatte maali waan gaaddu jee biyya teenya keessa waa gaada diina nu gaadu bakka jirrutti halkanii guyyaa ifirraa eeyne
ifirraa qabuudha qabna. adamsuu qaba. Adamsuu qabna bakka garreetti. daangaa keenya nam tokko Oromummaan urgooftee tokkummaan keenya urgooftee injifannoon urgooftee Diinni keenya lola'ee lafatti hin hafu. Hinafu. Qotee bulaa fi daldalaan keenya akkuma biyyaa akkuma addunyaadhaaf beekamuu qaba. Beekamuu qaba. Oomishni keenya addunyaadhaaf galmaa'uu qaba. Galmaa'uu qaba. Bu'aan uummata Oromoodhaa Oromiyaadhaaf ta'uu qaba. Ta'uu qaba. Ta'uu qaba. Ta'uu qaba. Daangaan ilmaan Oromoodhaa bahaa fi dhiyaa fi kaabaa fi kibbaan guutummaan guututti Oromiyaan qeeroo Oromiyaatiin eegamuu qaba. Eegamuu qaba. Hara hattuu fi funaantuun gantuu fi ololtuun Oromiyaa diiguu irratti bobba'uun hin jiraatu. Hin jiraatu. Hin jiraatu. Hin jiraatu. Ulee jaallan keenya nu gannan turree isaan nuuf tattaraaran fuunee galmaan ni geenya. Ni geenya. Ni geenya. Ni geenya. Bilisummaa Oromoodhaan ni mirkaneessina. Ni mirkaneessina. Walabummaa Oromoodhaan ni mirkaneessina. Ni mirkaneessina. Alaabaa Oromoodhaa Finfinnee irratti ni mirmirsiifna. Ni mirmirsiifna. Waggaa 150 ta namaan dura turte teenya zalaalamiif umriidhaaf akka jiraattu ni goona. Ni goona. Ni goona. Ni goona. Dhiigalmaan Oromootiin goona. Ni goona. Lafee ilmaan Oromootiin goona. Ni goona. Oromiyaa seenanii waa hatuun hin jirtu. Lafee xiyyaa wareega dhiiga xiyyaan dhangalaasaa sitti. Hattuun Oromiyaa seentee waa hattuu arraa booda hin jirtu. Tokko asiin haada buume halkanii fi guyyaa mudhii xiyya hidhadheetiin garaa qooqa bulee biyya xiyya eeggadha bu'u. dirree dawaa walloo raayyaa asoosaadhaa raayii gammalee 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 raayii gammalee. Gabrummaa bara dhibbaa irraan booda ba'anneen teenyu waan biyya teenya seenaa alagaa fedhe ta'ee biyya teenya keessaa dhabamsuu malee wanni biraa takka tanu baaftu jiru. Qabsoo teenya bakka jirru hundaa qophooyne irratti if wareeguu qabna. Amma kaayyoon nuti kaayyoon gootota keenya galma geessutti. Warra kumaatamarra wareegame san dhiiga isaanii gumaa isaanii bilisummaa Oromiyaatiin kafaluudha qabna. Kun murtii teenya. namni naaf eegu hin jiru. Asiin bahaan anaatutu eega bahatanaan akka namni hin seenne anaa saraaree eeguu qaba. Lixaan jaala fayyaatu jiru. Kibbaanis jaalaa jira. Kaabaanis jaalaa. Akkanumatti qabnee daangaa Oromiyaa kana diinni akkuma tanaan dura bare akka seenee waa takka irraa hin fudhannetti daangaa keenya saraaree eeguu qabna. Abbaan fedhe osoo nuti jirru akka barbaade seenee nu duraa nyaataa nu nyaatu akka hin dandeenye arraan booda irbuudha ni hafa wareega lubbuu guyyaatiin itti kenna daangaa kabaja. እንዴ አሁን ሌሊት ነው። ይሄን ሰሞን እኮ ኦሮሚያ ውስጥ በቀን ለመግባት ሀርድ ሆኖ ስለዚህ አሁን እንግዲህ ሌሊት ነው፣ ማንም የለም። በቀን ካልሆነ በስተቀር ኦሮሚያ ውስጥ መግባት በአሁኑ ሰዓት ሀርድ ሆኗል። ስለዚህ አሁን ገብቼ አንዳንድ ነገር ዝርፍ ማጥቃት አለብኝ። አንዳንድ ነገሮችን ለፍላፍ መዝረፍ ቀንማ ሀርድ ሆኗል የመጨረሻ። ስለዚህ መግባት አለብኝ። ወይ አስዋጅረን ነው እንደው ብራራደን በከተነ ቦዴ ፈደድን ታአ ቶል ፈደድን ታኤ ኤጋ ዳንጋ ቢያንን ኤጋ ኒን ኤጋ ዋን ከራከረ እንደው አዎ ማለዛ ማለት ነገር ድርብታን እኔ እኮ ጅብ መስሎኝ ነው። እኔ ድንጋይ ወረወኩላ። እናንተ እኮ አጋማ ድርብታን እንጂ አጎቴ እናንተ እኮ እናንተ እኮ አንበሶች ናቸው። ከሄረ ቢየተን ተሰንተ ሲንቀቡ ዳጋስ ድርብታ ነመት ድርብታ ዳጋ ቢየነማ ከሰ ሰንተ እሺ እኔ ማልጀቹ ዳጋማ ድርብታ
እኔ ማለት እኮ የወረወርኩ ድንጋይ ለጅብ መስሎኝ ደወሩ እናንተማ ማሊ እኔ የምልህ አጎቴ ወቦ እናንተ ከድሮም ጀምራችሁ እኮ አንበሶች ናቸው ጅብ መስሎኝ ነው አሁን መስሉ ማሊ አሁን ጅብ መስሎኝ ነው ድንጋይ ወርኩ እናንተ እኮ አንበሶች ናቸው ድሮም አገዛ አትከባኝ እስከዛማ እሺ Biyyatee ni eeggan. Namni tokko diinni tokko biyyatee keessa seenuu hin eeyyamu. Ni eeggan biyyatee halkanii guyyaa dhaabbanne eeggan. Eessa deemu? እዚህ አካባቢ ነኝ አካባቢ እዛ እንዴ እኔ በዚህ በኩል እየሄድኩ ነው እዛ ግን አፋን ከኝ ልባል እኔ አልችልም ኦሮምኛ አከብቱ እኔ ነኝ የሰው ሀቅ ላይ የገባሁት የሰው ሀቅ እኔ ነኝ ጥፋተኛ ኦሮሚያ ውስጥ ገብቼ በጣም እኔ በሰው ሀቅ ላይ ገብቼ ነው ነፍሴን እንደውም እስከማጣ ድረስ ደርሻለሁ እዛም ሲሄድ ወደዚህም ሲሄድ ሁሉም ጋር ጥብቅ ሆኗል ስለዚህ አሁን እኔ እንደምታየኝ ከእንግዲህ ኦሮሚያ ውስጥ ገብቼ እቃ ምናምን ማስረቅ ሰው በመግደልም እኔ አሁን ብዙ ነገር ትምህርት ወስጃለሁ ስለዚህ ነፍሴን ሳላጣ አሁን በጣም እኔ ነፍሴ ነው እንደው የፈራሁት ስለዚህ እዛም ሲሄድ ስለዚህ እኔ ነፍሴ ድረስ ደርሷል አሁን ማድረግ ያለብኝ ቃጥብዬ ወደ ጎንደር ወደ ባህር ዳር እዛ ሀገሬ ለመስራት አለብኝ ከእንግዲህ ኦሮሚያ ውስጥ ለመመለስ ሐሳብም የለኝም ከእንግዲህ አዎ እንደዛ ነው እንጂ ነፍሴ ይገሉኛል እነዚህ ሰዎች شنتم دانغا في يجتو دغو دانغا في سربم يكمل قداني قطو سيني نمنياتي نماتو اربو دمو امبود دانغا في مركي ساتي في غرتي دانغو مخينيا كانا فوتو اوسي ترنتي كبجيفا كانا كبجيفا تو رافين تنغافن حجمل اما بود نمني توك دانغا كينيا رتي abbummaan kan irraa eegamu hin jiru nu eegan mee haaseen oromiyaan ta oromoo taate ቅድም 3 ቦታ ታይጃለሁ ከእንግዲህማ የሌለ እንትን ብለዋል ነፍሴን እንደው ማዳን ከቻልኩኝ ትልቅ ነገር ነው አረ እንዴ አው ነፍሴን ማዳን አለብኝ ብዙ ቦታ ተይጃለሁ ስለዚህ አሁን ማድረግ ያለብኝ መውጫ በር ፈልጌ ማውጣት ነው ከእንግዲህ ኦሮሚያ ውስጥ ገብቼ ለመስረቅ ሰው በመግደል ተስፋ ቆርጫለሁ እቺ ነፍሴ እንደውም ከዳንኩኝ ካዳንኳት እቺ ነፍሴ ይበቂናት ጎጃም ገብቼ ነው ወቃ እዛ የለመርኩት እርሻ ማድረግ ያለብኝ እንጂ አሁን እነዚህ ሰዎች ይገርኛል በሰላም ብቻ ያውጣኝ እኔ እዚህ ነኝ ይሰራል እኔ እዚህ እዛ አፋን ኦሮሞ እንዴት እኔ አልችልም ኦሮሞ ይሰራ ሴንቲ አሲንዴም ተረ በዛ በኩል ያዙኝና በቃ በመጣበት የአፋን ኦሮሞ እንዴት አንተ ስማኝ በዛ በኩል ገባሁኝና በመጣበት በር አቦ አብዳ አፋን ኩን አስከይሰቲ እንደለጉስ ቢይቱን ኦሮሚያ አካንታ ኒስታኒራ ከዮሮሞ ማሌ ከጁፍቴኛ ጋና ከደረም አዋሬ ገምቱ ማሌ ሉቡን ኪያ ሰቤ ሰዲቁ ማሌ ዳፌን ኪያ ሂዳ ሶዳ ሬበሙ በቃ አኒን ከኑ ሬ አላጋፊያ ዱቴ አበዱ ማሌ ሉቡን ኪያ